Abang Neli nali tumafan 16 installment PM Kisan komantu si nang kacitab jima labangso ada APHUTHAK nali tumpan labangso video long nang tan pacini ponik po lapen koson se ka apply nang jima copy pia document se nang jima PM Kisan ka apply ji afan labangso APHUTHAK ta ete thini alam pini nali tumpan labangso video long nang tan pacini ponik po lasi nali tum labangso video abang kiceng pen kijut an langpon egon aprang si KARDOM kadu kave Karbitis 2.0 YouTube channel long kelang arat do ana fans tame nali tumjong si labangso YouTube channel kelang pen ning sampulote labangso YouTube channel nali tum subscribe ingon lapen latest update nali tum kelong verji mate kelang long verji afan adung head bell arjans tame nali tum berpon igdernon tangte non labangso PM Kisan 16 installment komantu sinangka chithabji ma labangso deadle chithan polonang lapen lang polonang Lapenon PM Kisan 16 installment APHUTHAK labangso video long nili nang than pachini ponik po komantu adet si labangso 16 installment abangke nang litum bank account na long nang kachathab jima labangso APHUTHAK nili nang than pachini ponik po lapen nali tum jong sina anta PM Kisan apply prilang pulte nang litum apply ikon lapen labangso ka apply ning ji documents labang ke kenang ji nili kidam tang video long stamina li tumpan nang than pechini pon iklo documents kenang ji labang ke long le pota nang ikpon lapen Indian Post Payment Bank lapen Aadhaar card la ke thom do iklo pulo tenang li tum labang so ali bang ke long don ikpo lapen chiklo yojana long nang li tum suri ke thom mate suri hini ana tangka nang li tum long don ikji lapen online registration ya fana li tum labangso PM Kisan official website long nang litung lang ikon pmkisan.gov.in labangso link nili labangso video description along stami pi igdet po kali pulte nang litum la screen along tek pon long igji pmkisan.gov.in nang litum la son type ikon lalo pulte nang litum dak PM Kisan official website long lang ik long po lapen nang litum aprang menda labangso PM Kisan long jong sinang litum amendo pulo tangte nang litum EKYC bang claim pe prap ik nang po nang litum la EKYC thek long ji labangso dim ber ban nang litum Aadhaar number labkal di pulo te bank account number ber pe nang litum KYC bang complete mate complete registration mail lape new farmer registration afana litum dak new farmer registration po option long ikji labangso dim ber pe nang litum Aadhaar card lapen mobile number hai hui pi pen login pen nani tum form ang fill up dan igon labang so form nani tum submit ik dat lo pulo tangte hapta ing si mate hapta ing ni ang bong pen stame nani tum status bangke approval ikpo mate na accept ikpo lapen nani tum stame non ki wangji la 16 installment bangke nani tum direct benefit mate ali bangke long dun ikpo lapen nani tum PM Kisan long ta nang nalitum complete lo KYC stame complete lo stame tangka bang nalitum long hunde pulo tangte nalitum la know your status pudui labang sodim nalitum bataing si ber pen nalitum ID kali pulte Aadhaar number mobile number ber pen stame nalitum status bataing si chelang igon land sharing labang ke nalitum hadak kadu kave ke thom option long jong sinalitum green tick do thailo pulte labang nalitum kilong nang ji bang ke 100% long ikpo jong si long igedet pulte nang litum bank account nong tong problem done mate long le pota long lone Aadhaar card long ne labang nang litum hadak thek long ikpo tangte pini nang ke than ponji labang ke makumantu adet si labang so 16 installment bang kachethap exima labang so APHUTHAK si pini nili nali tum han nang than pachini pon ikpo ngapen kedam tang 15 installment ba nali tum la screen long thek pon long ikpo 15 November 2023 से 15 installment bang nang chithap iklo lasinon 16 installment komantu adet si nang kachithap ikjima mate komantu achikloma lapen 16 installment long iklang ma long ik elama nang letum kado kave details labang so video along si thekpon long ikpo lapen nilinon nang litum han pathek pen labang so 16 installment APHUTHAK nang than pachini pon ikpo lapen labangso 16 installment nang kithap ji labangke nang litum dak thek pon long igji now the eligible farmers have been waiting for the release the PM Kisan 16 installment date 2000
2024. The date has been released, which is January 2024, and the beneficiary will be get installment amount transferred to their account on this date. Lasinanitum la 16 installment bangke nalitum kilong igzi la bangke January 15 2024 aningkan mati muning aningkan Januari 15 Januari ani sinalitum ekona longs tame labangso 16 installment atangka bangke nang chithap ikpo lase la non December bangke nang chithap ike lase mo January 16 Jekta January 15 2024 alabangso achiklo lapen adeta hutsi nalitum la 16 installment bangke longpon ikpo lasi prabjin benali tum stamela bangso ale cho endunji pulte nali tum are deng longle pota donang pu lapen Aadhaar card donang pu lapen bank account donang pu bank account bangke nali tum do pulote Indian Post Payment Bank sime lapen State Bank lapen Assam Gramin lai bangke pidun stame chok stame payment bangke nali tum long banglo lakai kilong tum adet pen jiso let dun chatathek mate let pick tathek jolason aputhak laso apotlo la SBI la pen Assam Gramin bangke Indian Post Payment Bank jong sidu pulote la bangke kaduk kawe along ka chathap adet mase nalitum account long stame nang chathap ikpo jolalo nasi nalitum lasinalitum apply dun example de prabjen pen apply dun egon lapen online stame non apply egwolo jong sinalitum apply thek thep lotangte CSC center long dam pen nalitum labangso PM Kisan bangke apply dun egon lapen nalitum mena message apply ji pulote nalitum fanili amos tame nang than pachini pon eglo labangso website dong wang egon lapen nalitum la new farmer registration pudui labangso dimber egon lapen nalitum atheng nus tame new farmer registration form dak chingpu ikpo lapen dak option dui rural lapen urban lahini option dui rural te rural lo lapen urban te urban lo nalitum lahini option chongwai don igon lapen nalitum Aadhaar number lapen Aadhaar card long killing a mobile number dak ber ignang po lapen nalitum la state theklongi state nalitum select pon ignang po lapen captcha nalitum a mobile long stame ka pregji lapen labangso captcha bangkela captcha code po dim ber ignang po lapen get OTP dim ber ignang po puthot get OTP dim ber igdet pen OTP nang le ekpo lapen aprang process bangke form ka fill up a process lo lapen nalitum kinang so documents mate longle portal la bangke upload nang po lapen bank passbook first page labang ta nang litum upload dun ignang po jolalo ngasinalitum try ingon lapen apply dun ingon labang swali join dun ingon jola anchorlo nasi pinia video bang nili pathiak pen labang so PM Kisan 16 installment command 2 si nang kache thabjima pu labang so puthak ban nalitum panang than pachini pon iglo la sinalitum stame chini pon ikpo lapen sonson na video kelang long verji afanali tum labang so YouTube channel bang subscribe ingon lapen bell arjan stame ke ber nalitum tingini pin ber pon ikon tange domi thak me kadukawe karbitis 2.0 YouTube channel long kelang ara do anfan stame nilihin pen kardom.